Быйыл хамағаттағы саңа оскола тұтылдан робына балаған ейін бір күнігер анын арыбыда. Бұ оскола бір ұратыда спортивны қайысқалақ болан сығыры тұрар бейін местелеғы интернаттақ. Манна көрербіт күрдік білі күхата тас көстетінен олбор егер оғы оңыр бұл хақыттан сағылан өреққа онна біліге ұғыр. Жа онна білігін оскола егер кейрен бұ бастықы чеперге өрек қайдақ сағаламытын білсет ария күрі экскурсия оңыруққа. Школа 1 сентября улягибите, откуютулях школа вот, бунин хеттел школа то хохонун манан уренен ирхаттаре кессон кербипит. Оно блигин школа вот кербитнен олусуребит, онна бары требования петир нахчугей кетестер тас школа. Ол курдук манна кириге охрана кабинета турар, манна отуттан тахса камера оскола олгон баратын көрен олар. Ол бетер террору утары аныга идибилге эпетир видео регистратордар тураллар. Здравствуйте. Круглосуточно олрабут. Вот тас тибетин им баратын. Ким келерен барарын, баратын көрен олрабут. Охрана кенегер специально барын. Куракуэрнен кәлбеппит. Барай 6 разрядта охранниктар болабут. Камағаттағы оскола ан бастан 1933 жылда қатерелдіпті. Бу стендаға көрекпіт көрдік арас кемлерге үлелебит директордер. Бу стенда кепсир бігі школа бұд қайдақ тұтылған іспіте. Аха, оннатон бұ ұрыққы кемптен сағалаған қандық объекторынан бігі өренен кәлбіппіт. Онтон бігі школа бұд тұтылғыр бастан ұлған марафон бол бұта. Общественность көметінен 5 күнігер миллион 200 қомылды бұта. Марафон ұтылған, онтон жай бұ, онтон сағалан бұта школа тұтылғыта. Оғыдақ саны лаппа білінді. Бұлырыңы өр ажылығар 200 11 олар тебит, білім олар 212 олар. Олар 6-10 жоғынан өлін небит. Оны бұл ұлыс еңдегі нәйлектерден кәлілер, республика еңдегі кәлілер. Бұл школа бұл тұттан Ефим Михайлович Шапошников атын сүгер, кене бастықы художник график сақа әрігер. Оны кене атын сүгер боламыд, маңық специально кене үлелерін галерея оңыр бұл бұл. Актовый зал, 6-6-15 посадочные места. Так, будет школьная библиотека. Беги библиотека будет, Яна Романовна. Книгохранилище, тоспавар, учебник тартураллар, кирен корёхотен хэп. Та бу ванда первый кластер, бу иккистер, үхістер, төрдістер. Эти курдық кластерінан бәрәдіктен сағылан ұрталавытым. Бұларға чәпчекі судырғы болдың ден. Сәп, мұнда тоспа турара шөй байы учебниктар. Бұ болланы библиотечіне каталажына ящиктен. Мұнда ола мен ұрут білі тоқтыру қалылар әті кенегелер аптары. Мен бола білім пока бұл дискелері ұғаттатым кластарынан, оны предметтеріне тәнтерегі тәрді. Оғылар жеті қайдағай библиотекаға? Оғылар білін перемена кейден көрілілер. Оты бұл сәтті қалтуқары библиотеката оғылар болып бұд. Кабинетка воспитательный завоин катабикалар бұтым. Оттан білім болла бұл тоспа библиотекаланамын. Оғылар дағаны же библиотека дейінен ұрықтар өйді білдері қоқ болла білін же кейден әрер. Бұлғы үйерақ жылығар бұл точка росты. Меші школа бұл тарылы бұл. Аха, онына федеральный проект цифровая образовательная среда. Класса бір кен байлы, қас класс айын үнек.
Оскола спортивных айсклах болан спортсмен олар үрдіктен интернат колор олар. Интернат бастыгеті әйгер кіргіттар, икиске уалаттар, офсая уанағыз қосту олан турар. Бұл көре құтыса бие болан атмен икки местелі қостыр балылар, үс местелі қостыр балылар. Бұл кіргіттар қостыра. Маннық бір қосқа икли үстүй олар олар. Қосай душ бар. Хосай туалет бар. Бұла ана комната самоподготовки читальной. Она сыңялан қоға. Оғылы мана кейрен домашни үйлелерін оралыр. Онатын кейхе телевизор көрерге мана диван нақпыт. Онан некара кресло күрдік тұқтақтыр. Помещение стирки и глашки бар. Мана прачка бұд Ульяна Николаевна. Ики стиральные машинкала, он на том, она то, вот тангастерн суяр, утюктюр, хамяр, вот он тангастуяр хос. Видел, как он спортивный зал, обычный стандартный зал, какие вещи то он квадратный метр, он лабиене, бесит, что тут квадратный метр, да. То все, я не бесит, что там, бесит, что бен квадратный метр, да, видел, как он тут уволор. А так как пятир стандарт, как бы, ты говоришь, двухтар, полетар, раздевалка, лахты. А то хаматалар бу намга бир курах курчи хави. Намга даган республика инники алле бут. Бирита холобарат имиесника айхал бантан такка бута. Спортивная ванюга баста бута. Тимофей ванюги она спортивная ванюга баскетболга мистер спита. Журкова кучуша мистер спита. Тендик бидела ата такка дарова. Оскола көрідерін сақылы матыптақ оғуар бітек кергетер. Кабинеттар айы интерактивный доскалақ, сабыс саңа мебеллеқ, қолобур үйлер оғар, қазбирді өрін әтші бұқұрдық набордақ болар. Маннық бұл бір инструмент оғар, жағық комплект, бұл комплектқа қолобура бұл. Қазбирді оғар туғанар инструменті барда бар қолобура. Штанген сүркілім, егейлері, қатверкалары. Бұл маннық егей набора. Хама чё бы выжигание в архат бидлерге, уже выжигание в лялятлер, тротиев. Бухат тэхэп, бухат тэхэп, бухки халбит. Бухкрыта, вон бухкрыта. Халбит лялят. Мне бигин дожат, швабра ожат. А ну, бухук ожат, швабра на. Ук. А то мне тулган. Струна расти вот у них. А сам турюк был. Турюк был мотор. Бу манна кидар швабру туга. Иди блата. Блата. Мне манна дилян дилян ман оламан. Дилян манна кейден кейбет. Мне дин кейбет. Мне уже швабру куду булаш. Манна струна терпи билеп. Ага. Ага. Бұл бірекі әрама тұна қай өз шқуғандан ғракидардың ген. Аха, жәрі мен оғын ашым. Опсая бұл оған пасадашының месті бар. Қаз парта айы бұманлық естенер, хабыз саңа мастыналар, туралылар. Оған атын... Бұл қандай зона ме бары бітті? Аха, кулинария түті әрамия бұманлық. Оборудование бағытын бұл бұйыл таңа школа керемет ұлды бұд. Бұманлық тесті мешалқа, чайникқа түйе, электрическай оғоқ. Бәрі бұманлық оғоқ. Бербіттірі бұл. Оққа ме қолбанұр. Духовкала, духовката ме электрическай. Бұманлықтың пақа оборудованы көріп бітсеп. Мені тұн постепенна өрінен еқпет, оны холодильник тақпыз. Так, оны тұн... Бұл примерішнен бақытты? Примерішнен тақпыз. Мұнда кіргіттір ұқтың таңас тектерлергер, керенлер таңас мәрейденен пример қалынан көрілдір. Оттың медицина кабинетін үліхете Ирина Григорьева өрек кемегер дұрубетін тұруға мәртәбет оқону үліхете тұтатына көрін ұчастықтағы балығаға аныр. Білем прививашны қосқа тұрабыд. Қолыбыра мәнна бұл оғылар прививка
Оларга прививка, оларга лялер, манна участковый балалар, чоғына бу биеха туқ бар, условия барда оңғылдан, кәлелер дағына оран керен баралар, қаладовой сеп бұғылы бат, бұ қаладинник бұт бұтырар, сразу же манна жаңыра бұт. Онын не процедурный қыстақ бұт, оғылар манна қаратып, бұ, манна условия барды бар, бо кушетка бут, стол бут, процедурный стол бут, барда бар, бо тух бут, холодильник бут, манна холод бут, яким биле спортивная школа была где, аллана каратак ушибим была, да разу баран бар, биле мнен оран барамут, холобра это бут, все бу скап бут, белем бу амет тух, белем бу бада бутан ин квартир бутан хеп Әр нестеріне еңкелі ағаны, поступление болы ағаны. Бұйылғы өрәкжелігір қаз да саңа ұчудал кәлбет. Математика, саха, нұтча, омықтылың предметтерігер, оны физкультураға, әдер специалистар айымнила құлелерін сағалабыттар. Бұл әдер кейін бұғыдан де, специалист бұғыдан тұқ, саңа көрілі ақыны тұғы саңаны келдер Ой, тох сангади. Сангади на тон эрдешавут пугади. Эрдешавут, эрдешаден по всей России, российское движение школьников тенге. Он на кюсколюле гэдзавут. Байыл санга кэлбит баварам бэхэтна, на тон огорбан кэтта джабельси гэ, кэрсю гэдзавут. Ма Северьянова Нарьяна, тохсус класс вернатчита. Нарьяна, Ага, Киевка был рингтом барбек, мин был рингтата, так как бедим хама школа арлларди, гин интернат колоровин, хвилятим, нахачивай. Мин был президент на кандидат, на тох келлерем это телевидение, хас неделя, ящик, тох. Ого, бәйтен мен ето хұрияр, туы келдерем бағарары деген келдерем еті. Асколаның ға хөбілетім, ұшталар бары ұнаға чүгейдер, чүгейді көйретелілер, оғылары күтәрі табыстым. Аға, олықтыр, атын кемес? Меня зовут Вася, москвитин. Аға, класс? Седьмой бай. Аға, Вася, как тебе школа? Мне очень понравилась школа, она очень большая и уютная. Еще есть актовый зал и... игровой зал. Еще на улице есть баскетбольное поле и футбольное поле, где можно поиграть. Еще есть много туалетов. А учителя какие? Очень классные, хорошие, милые, дружелюбные. А школа вот сама он улахам был, и я играл рот в татуре, фьюрик или гидделлер. Меня не тема не Это Растыга, то на растыга, то хотя бы. Бу перемены как я лен буду торговать отчего? И чё я там не успел? А школу ещё? Энергия бег мистила, бегать игровой заллари. Онан саңа оскола, саңа үйренәчілер, саңа учуталлар, саңа үйрәкжілі, сана хоту, саңа сорықтары тұрырар.